Bayapsong haino hai lamsok phiyokha Borok Official YouTube channel o. Bayapsong chini tinini main topic wngkha Tripura ni most popular singer Miss Parmita Reang ni engagement no twiwi. Tei bini bwsai ni mung tamo, bo tabuk tamo samung rok khlai tong. Bai Parmita ni bwsai ni mung wngkha Benedict Debbarma. Bo tabuk New Delhi Concentrix company o job khlai tongo. Bini passion rok hwnkhe bo belai kheno guitar rok tamna kwrwng. Tei bo guitar rok belai kheno hamjago. YouTube rogo bo kwbangma bini video upload khaijak tongo. Bayapsong amswk kwbangma jora chwng naising tonglaimani. Bai Parmita buphuru kaijakno hinwi finally a jora sokphaikha. Bini o pandao phai manjak phaikha Kokborok album ni actor, actress tei director, singer rok. Happy marriage life Bai Parmita, norok kaham kwrwng khe tonglaidi. Hinkhe phaidi nailainai bong khoroknwi ni wedding ni video rok. Je subscribe khaijak, subscribe khe di, tei bell notification on khe di, kwtal video upload khaikhe notification mana bagwi.